Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie Baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku uczci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, Mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus Paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym Barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością Paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Maria Magdalena i druga Maria poszły do grobu, by namaścić pogrzebane ciało, lecz nie znalazły Pana. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu. Panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Maria Magdalena i druga Maria poszły do grobu, by namaścić pogrzebane ciało, lecz nie znalazły Pana. Alleluja. Zbliżcie się i zobaczcie miejsce, gdzie Pan był pogrzebany. Alleluja. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Morze to ujrzało i uciekło. Jordan swój bieg odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest, morze, że uciekasz? Czemu bieg swój odwracasz, Jordanie? Góry, czemu skaczecie jak barany i niby jagnięta pagórki? Drżyj, ziemio, przed obliczem Pana, przed obliczem Boga Jakuba, który zmienia opokę w jezioro, a skałę w źródło wody. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zbliżcie się i zobaczcie miejsce, gdzie Pan był pogrzebany. Alleluja. Jezus powiedział niewiastom: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Alleluja. Alleluja. Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe
i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Jezus powiedział niewiastom: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech idą do Galilei, tam mnie zobaczą. Alleluja! Takiego mamy arcykapłana, który zasiada po prawicy tronu majestatu w niebiosach, jako sługa świątyni i prawdziwego przybytku, zbudowanego przez Pana, a nie przez człowieka. Każdy bowiem arcykapłan ustanowiony jest do składania darów i ofiar. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Radujmy się w nim i weselmy. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Oto dzień, który Pan uczynił. Alleluja! Alleluja! Jezus stanął przed niewiastami i powiedział: witajcie! One zaś zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. Alleluja! Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezus stanął przed niewiastami i powiedział: witajcie! One zaś zbliżyły się do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. Alleluja! Z radością wzywajmy Chrystusa, którego człowieczeństwo ożywione mocą Ducha Świętego stało się źródłem życia. Odnów, Panie, wszystko i napełnij życiem. Chryste, Zbawicielu świata, Królu nowego stworzenia, zwróć nasze pragnienia ku swojemu Królestwu, w którym zasiadasz po prawicy Ojca. Odnów, Panie, wszystko i napełnij życiem. Panie, Ty zawsze żyjesz w swoim Kościele. Przez Ducha Świętego prowadź go do poznania wszelkiej prawdy. Odnów, Panie, wszystko i napełnij życiem. Okaż swoje miłosierdzie chorym, cierpiącym i konającym. Niechaj Twa dobroć będzie dla wszystkich podtrzymaniem i mocą. Odnów, Panie, wszystko i napełnij życiem. Chryste, nieprzemijająca światłości, gdy ten dzień chyli się ku zachodowi, zanosimy do Ciebie nasze modlitwy
i błagamy, abyś oświecił naszych zmarłych blaskiem Twego zmartwychwstania. Odnów, Panie, wszystko i napełnij życiem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przez chrzest nieustannie pomnażasz liczbę dzieci swojego Kościoła. Spraw, aby Twoi wierni przestrzegali w życiu zobowiązań płynących z sakramentu, który z wiarą przyjęli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.